Ӧӧркі Чӧптің чурт-хоных сурығларынҷа эксперттер чӧбінің чыылиинда ла чазы чох, азых оңдайда чох алызарға чарир. Россети компанияның Хакасэнерго филиалы правительство турғысчатхан пааларға чӧпсінминче. Энергетиктер кӧрізінең, ол алымнарға ла кирче, тиліс пірдее чоғыл. Улуғ хырлас айында Ағбан пилтірі аймаандағы аалларда чарытхы ӧс парғаны пірдее ӱркістіг нимес. Чарытхы компаниязы тарифтерҷе хазна комитедінің чарадығларына чӧпсінмин чарғызар айланған, че анда даа ас полбаан. Госкомтарифэнерго прай тоғысты законға тудынып толдырча. Россетинің филиалын ахча сурин алыстырарға хығырча. Пастағы халығлар чахсы салтарлар пирді. Энергетиктер кӧрізін санға алып, ӱлгӱ Хакасияда чарытхы палғалызын ізестіг идер пӧгіннер турғыс салды. Анда полған на аймахта хайдағ подстанциялар пӱдірілер паза тыхталар прай таныхтал парғаннар. Че ол пічіктің читпес сари пар, анда хайдаң ахча алары кӧзіділбеен, сағам пір ле ниме пілдістіг. 1 июльдаң сығара чарытхы паазы ӧс парыбызар. Ол Хакасэнергоның Ағбан хыринда чарытхы ээмектерін паза подстанцияларны тыхтирға ахчазы ползын тіп иділче. 150 миллион салковай саналча. Пасха чирлердегі тоғыстарға ахчаны хайдаң аларын правительство кӧні пас саларға кирек, санапчалар депутаттар. Парламентте нациялар аразындағы тиліс паза киртініс сурығларынҷа чӧптернең хада пірге чыылии ирткен. Анда тигірибілер абыстары, национальнай кіннер паза халых пірігістерінің кізілері араласханнар. Олар сӧбіре кӱзін таныхтааннар. Андағы кибірлерні хайраллап тут парар сурығларны кӧдіргеннер. Правительстводағы чыылиға Россияның экономика министерствозының, чол агентствозының, региондағы тиліс департаментінің устағҷылары тартылғаннар. Федеральнай кін Ағбан — Ах-Тобырах паза Ағбан — Междуреченск чолларны тыхтирға паза пасха даа сурығларны пӧгерге полыс пирерге тимде. Правительство кізілері аал хоо не ас-тамаан тоғынҷаң паза пасха даа предприятиелер азарға чӧптер пирчелер. Ол республикаа хоза ахча тартар оңдай пирерҷік. Че аның ӱчӱн хайдағ проекттерге ахча позыдарын кӧр саларға кирек. Хакасия город-аймахтар чуртағҷыларынаң «Инициативное бюджетирование» аттығ программада аралазарға сурыныс пічіктерін алып пастабысты. Ол парламент кнезі Сергей Соколның кӧрізінең республиканы тилітчең чолларның пірсі. Ӧӧркі чӧптің наа хығырчиина табылған депутаттар ӧнетін закон алыбысханнар. Аны хоостыра чуртапчатхан чирні иптир, пӱдіріглер апарар, аймах чӧрімнер иртірер паза пасха даа тузалығ проекттерге ахча кӧрілче. Че пастап кізілерге кирек ахчаның 10 процентін чыып аларға кирек, анаң пасхазы бюджеттең позыдылар. Хакасия пу оңдайны пастағызына кирче. Проекттерні толдырарға 20 миллион салковай салыл парған. Чииттер парламенті тоғызын пастабысты. Аның араласчылары ӱс проект тимнепчелер. Анда ӧнетін операцияда араласчатхан оолларға полызығ чыыр, юристтернің полызин тикке алар паза туризмні тилідер чӧптер пирілчелер. Оларны читіре тоғыныбызарға кирек полар. Депутаттар пу киректе чииттерге хабас пирер полчалар.